أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي مع الدرس السابع من دروس فقه السنة النبوية، ومع باب العلم، الحلقة الثانية من باب العلم. D dders wis sebɛa di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya, ay atmaten. Di dders-nni iɛeddan, nebda lḥelqa tamezwarut f ayen yeɛnan bab lɛilm. Wass-agi, mi irad Rebbi, lḥelqa tis snat di lmewḍuɛ n lɛilm, le savoir, tamusni. Lmuqaddima, ad d-fkeɣ xulaṣa n dders-nni iɛeddan. Nenna-d, ay atmaten, Limam Ibn Ḥajar al-Ɛasqalani, raḥimahullah, ixdem yiwen n lɛunwan di Fatḥ Lbari, Ṣaḥiḥ Lbuxari, isemma-yas باب العلم قبل القول والعمل. Lmeɛna-is, tamusni tezwar awal, tezwar lefɛayel, tezwar lxedma. Bac ad yili wawal igerrez, ad tili lxedma tgerrez, ilaq le savoir ad yili qbel, tamusni ad tezwir awal, ad tezwir lxedma. Nenna-d, ay atmaten, di nnuqṭa tamezwarut, ssunna nnabawiya tbeggen-aɣ-id lfeḍl ameqqran n lɛilm. Niwi-d laḥadit, منها حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. Win ara yetbeɛen abrid n tmusni n lɛilm, ad t-ijɛel Rebbi ubrid-nni d abrid raccourci, iqerben ɣer lǧennet. Ad s-isahel Rebbi abrid ɣer lǧennet. Kadalika, nenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit, acu ɣ-d-yenna? Amdan mi ara yemmet, ikfa lajer fell-as, dayen. Walakin llant tlata tregwa, tlata tregwa, ad ssawaḍent lḥasanat ɣer lǧennet neɣ laxert. Targa tamezwarut, ṣṣadaqa lǧariya, a win yebnan lǧameɛ, a win yebnan timɛemmert, a win iɣazen lbir, a win iẓẓan ttejra, a win ixedmen lḥaǧa d ṣṣadaqa i wudem n Rebbi, ǧariya, mazal lajer-is yettaweḍ bab-is. Tagi d targa tamezwarut. Targa tis snat, أو علم ينتفع به. Win d-iǧǧan tamusni n lɛilm, s ara sfaydin yemdanen, lɛilm-agi d netta i d targa tis snat ara yessiwḍen lajer ar bab-is. Targa tis tlata, أو ولد صالح يدعو له, win d-iǧǧan dderya iṣelḥen, ad s-ittaken ddeɛwa lxir. ثانيا, nenna-d شمول العلم في السنة النبوية. Nenna-d tamusni di ssunna nnabawiya, c'est vaste, wasiɛa, tewseɛ, ur teḍyiq ara. Ur ilaq ara nesseḍyeq ayen iwesɛen. Bixtiṣar, nenna-d العلم النافع, yakk tamusni ara inefɛen amdan, ama i ddunit-is, ama i ddunit n wayeḍ, ama di laxert-is, ama di laxert n wiyaḍ, wagi qqaren-as العلم النافع, Nnbi صلى الله عليه وسلم iweṣṣa-d fell-as. ثالثا, nehder-d f آداب التعلم. Yiwen bac ad yetɛellem, ilaq-as ladab. D acu ladab-agi? D acu n ttrebga i ilaq ad tt-yesɛu win ara yeɣren? Nenna-d ladab amezwaru, إخلاص النية لله. Lɛilm-nni ara d-yawi, ara yeḥfeḍ, ilaq ad ixdem nniya i wudem n Rebbi. يتعلم لوجه الله. Mačči i yemdanen neɣ i ccuhra neɣ musan d lumuṛ-agi après, maɛlic, بطريق تبعي. Walakin laṣel, win ara yeɣren lɛilm, ilaq ad t-iɣer i wudem n Rebbi. Ladab wis sin, الاستمرار في طلب العلم. Lmeɛna-is amdan, daymen ilaq ad iqqar, ur s-iqqar ara kfiɣ leqraya. Ad iqqar umdan alamma la dernière minute, alamma d-tusam lḥeqq. Lɛilm ur ilaq ara yesɛu deg-s leqniɛa. Leqniɛa di lɛilm ur telha ara. Ladab wis tlata, الصبر. على شدائد العلم والتحصيل. Nniɣ-d ay atmaten, nefka-yawen des exemples. Amdan itebɛen abrid n lɛilm, abrid n tmusni, yesɛa isennanen, yesɛa uguren, yeḥwaǧ ṣṣber. Nenna-d llan yimɣaren-agi ssemḥasen zdat-neɣ, ɣran zik i temɛemmert, ɣran i llaẓ, qeblen llaẓ, lmizirya, leɛra, asemmiḍ, lɣerba, qeblen akk lumuṛ-agi ay atmaten s ṣṣber ɛla ǧal lɛilm akked tmusni. Lǧameɛ-agi fi semman lǧameɛ-agi Ccix Arezqi Ccerfawi Lazhari, d yiwen seg-sen. Nnan-d fell-as ugad yessnen, ugad yuran fell-as, akka am Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq, حفظه الله, yura taktabt isem-is Ccix Arezqi Ccerfawi Al-Azhari, si Ccerfa n Behlul, iruḥ ar Lazhar Ccarif, iqqim kter n 20 sana. Mim tibratin i s-ttawḍen si tmurt ur ntiqqar ara, xaṭer ayen isla umeẓẓuɣ neɣ twala tiṭ ad ijreḥ ul. Iqqim yeṣber ɛla ǧal lɛilm, ɛla ǧal tamusni, asmi ifuk lɛilm, yeɛni yiwi-d diplôme ameqqran, ccahada tameqqrant, yebda yeqqar tibratin, yufa aṭas imawlan, iẓewran-is, deg idammen-is i yemmuten, netta ur yeḥdir ara lǧanaza-nsen. Akka i d-yiwi lḥal ad yeṣber ɛla ǧal lɛilm. Tis rebɛa, توقير المعلم. Nenna-d ay atmaten, ass-agi tusa-yaɣ-d yiwet n ttaqafa d tajdiṭ. Zik awgad yecfan, ccix n lakul nettqadar-it, nettagad-it, yesɛa azal d ameqqran, ama di twacult, ama di lmujtamaɛ, ama di lakul, d wagi d ssebba bac lɛilm ad yesɛu lbaraka. Ugad yeqqaren ad ɣren, walakin ass-a tusa-d ttaqafa tajdiṭ, للأسف الشديد, uɣalen ilmeẓyen n wass-a ttzuxxun. Ma yella yessexṣer awal i ccix-is, neɣ i directeur-ines, neɣ yessexṣer daxel lmadrasa, ur yettaɣ ara awal, ma yencef. Alors, balak llan kra imawlan i sen-ixeddem ifadden, i sen-ixeddem lkuraj, annect-agi ay atmaten ur iǧuz ara di ccreɛ-nneɣ, u d annect-agi i yettekksen lbaraka i lɛilm, i yettekksen lbaraka i tmusni, tineqqiḍin-agi kamel, necreḥ-itent-id bettefṣil dders-nni iɛeddan. Lxitam n dders-nni iɛeddan, newwi-d yiwen lḥiwar i yeḍran, necreḥ-it-id, ger lɛilm akked leɛqel. Ad s-d-ɛiwdeɣ, ini-as: علم العليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز الشرف؟ فقال العلم: أنا أحرزت رايته، وقال العقل: أنا الرحمن بي عرف، فأفصح العلم إفصاحا وقال: بأينا الرحمن في فرقانه اتصف، فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Dagi nextem dders-nni iɛeddan. Ass-agi, lḥelqa tis snat i dders lɛilm. رابعا، nnuqṭa tis rebɛa, ad nehder f أخلاقيات العلم, neɣ أخلاقيات أهل العلم. D acu n ttrebga i ilaq ad tt-yesɛu umusnaw? Imusnawen deg ubrid n lɛilm, d acu n ttrebga n laxlaq i ilaq ad ten-tesɛun? Tamezwarut, الأمانة العلمية. D acu lmeɛna-is الأمانة العلمية؟ الأمانة العلمية meɛna-tt أمينا في النقل. Ma yella yiwet n tmusni neɣ yiwet n lfekra, yiwen n lɛilm, yenna-t-id yiwen, mi ara t-id-tiniḍ, ad d-tiniḍ yenna-d leflani. Yenna-d leflani, ur ilaq ara lɛilm n yemdanen ad terreḍ i yiman-ik. Ur ilaq ara asefru, walu kan asefru, n yiwen n lɛebd ad terreḍ i leflani, i wayeḍ, neɣ i yiman-ik. Ilaq ad txedmeḍ ما يسمى بالإسناد. Ibn Lmubarak, Ɛebdellah ibn Lmubarak, acu d-yenna? Yenna-d: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. Tsellem ad ɣren aḥad akini, عن فلان، عن فلان، عن فلان، عن النبي صلى الله عليه وسلم. Tagi umi qqaren selsla n ddheb. Yenna-d leflani, matalan, yenna-d Ɛuthman ben Ɛeffan, yerwa-d f Ɛumer ben Lxeṭṭab, yerwa-d f Abu Hurayra, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم. Selsla n ddheb. Tagi umi qqaren lisnad, ad yili wawal yeǧhed, iṣeḥḥa, am akken d Limam Ccafiɛi: من أسند فقد حمل. الأمانة العلمية مطلوبة, wigad yettarun tiktabin. Ma yeddem-d un paragraphe, mačči ines, yesɛa les références. Les références qqaren-asent lmarajiɛ. Les sources, qqaren-asent lmaṣadir, lmaṣadir, les sources, lmarajiɛ, les références. Win ara yarun un article, maqal, neɣ taktabt, acu d-yewwi ɣer wiyaḍ, ilaq ad tent-id-yini. Ilaq ad tent-id-yini belli mačči ines, n wiyaḍ. Hata. كذلك من الأمانة العلمية, amdan ayen ur yessin ara, din ur ssineɣ ara. Mačči ssual i t-id-yusan, dɣa ad d-iǧaweb bla tamusni. Nnabi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه. حديث صحيح رواه الإمام أبو داود. D acu d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم? Ma truḥeḍ ɣer yiwen, tḍelbeḍ-as lfetwa, ur yessin ara leǧwab iṣeḥḥan, ad k-id-iǧaweb bla tamusni, keččini ṭebbeq, ur tesɛiḍ ara ddnub. Walakin ddnub ad t-yawi win i k-id-yeftan. Win i k-id-yeftan yeɣleḍ, iɛemmed, d netta ara irefden sseyyi'at, d netta ara irefden ddnub. Wagi lmeɛna, ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, d acu lxulaṣa d nejbed? Ma ur tessineḍ ara, ini-d ur ssineɣ ara. Ad ken-d-smektiɣ s wawal n Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-d: العلم ثلاثة. ثلاثة. آية محكمة، أو سنة هادية، أو الله أعلم. Mi ara k-id-yas yiwen usteqsi, imma tesɛiḍ aya, d laya n Sidi Ṛebbi, d Lqur'an Lkarim, muḥkama, tban claire, nett, waḍḥa, imma سنة هادية, d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma ulac, ini-d ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, لا أعلم. من قال لا أعلم علمه الله ما لا يعلم. Ayen ma d-iḍ ur ssineɣ ara, Ṛebbi ad k-isseḥfeḍ, wa k-yefk tamusni ur tessineḍ. Ladab wis sin, ttawaḍuɛ. Ttawaḍuɛ, ay atmaten, win ismi yefka Ṛebbi lɛilm, ilaq yettwaḍeɛ, ilaq ad iban toujours modeste, u ilaq ara يتكبر على الناس. Yeɛni ad ilḥu متكبر على الناس, neɣ يستبد به العجب. Akked lɣurur, يغتر بنفسه, ad yesɛu lɣurur d ameqqran, u ad yetkebber f yimdan. Xaṭi, awah a Ṛebbi, akken ad k-yefk Ṛebbi tamusni, ad k-yefk Ṛebbi lɛilm, ad tesɛuḍ ttawaḍuɛ, ad tqerbeḍ s imdanen, u ilaq ara tbeɛdeḍ f yimdanen. Daɣen llan aḥadit ay atmaten di lumuṛ-agi, ɛla kulli ḥal, aṭas. Ad ken-d-smektiɣ s yiwen n wawal, yenna-t-id Limam Malik رضي الله عنه, yiwen wass Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, wagi Amir Lmuminin, asmi d-yura Limam Malik taktabt isem-is Lmuwaṭṭa, parmi les sources imeqqranen di lfiqh lislami, isem-is Muwaṭṭa Limam Malik. Asmi tt-id-yura, ma ca Allah, yenna-yas: يا إمام, إمام دار الهجرة, Malik ben Anas, yenna-yas: لقد عزمت, yeɛni décidiɣ bac ad fkeɣ yiwen n lamer, yakk lumma tineslemt ad tṭebbeq Lmuwaṭṭa-agi tura d keččini. Yiwen n lmeṣder, yiwen n lmerǧiɛ inselmen merra. Limam Malik لم يتكبر ولم يأخذ به الغرور, yeɛni ma ɣterx, ur t-yewwi ara lɣrur, ur s-icuf ara uqendur. Tala di zzux, a sidi, ṣafi, tusa-d l'occasion, amek taktabt i ketbeɣ nekkini ad tuɣal d la source akk n yinselmen merra, beɛd Lqur'an u ssunna d nettat. Walakin acu as-yenna? Yenna-yas: لا تفعل. Yenna-yas i ssulṭan, i lmalik, amir lmuminin, yenna-yas: ur xeddem ara acu d-tenniḍ. Ayɣer? Yenna-yas: لقد تفرق أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في الأمصار. Asmi yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم, ṣṣuḥaba ferqen, kul yiwen anda iruḥ. Wa iruḥ ar Ccam, wa iruḥ ar Lɛiraq, wa iruḥ ar Maṣer, wa iruḥ, kul yiwen anda iruḥ. Alors, mkul ṣaḥabi yewwi lɛilm, ayen iketben si lɛilm n Nnabi صلى الله عليه وسلم, lɛilm n nnubuwa. Alors, yenna-yas: nekkini, acu ketbeɣ i tektabt-iw? Ur jmiɛeɣ ara akk lɛilm n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Muqel kan, modeste, metwaḍeɛ. Nekk wwiɣ-d acu ssneɣ si ṣṣuḥaba. Walakin llan ṣṣuḥaba, mkul yiwen anda iruḥ, mkul yiwen anda yezreɛ lɛilm-ines. Yenna-yas: ur xeddem ara cci-agi. Tagi d lmital, ay atmaten, lmital waḍiḥ f tawaḍuɛ lɛulama. Ladab wis tlata, lɛizza. Mačči lmeɛna-is tawaḍuɛ yiwen ad yili medlul. La, lɛalim ilaq ad yili عنده عزة. Ad yesɛu lanafa, ad yesɛu lɛizza, خاصة أمام السلطان. gar ssalaṭin, i yesɛan lquwwa, i yesɛan lḥukm, akk أصحاب المال وأرباب المال وأرباب الثروة وأرباب القوة. Ilaq ad yesɛu lɛizza, لقوله تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: اطلبوا الحوائج بعزة الأنفس فإن الأمور تجري بالمقادير. Bac bnadem ad yesɛu lɛizza, mačči d takabbur akked lɛujb, la, ad yesɛu lɛizza, ma akken d-yenna Rebbi, lɛizza yesɛa-tt Rebbi, yesɛa-tt Nnbi صلى الله عليه وسلم, sɛan-tt lmumnin, وخاصة ورثة الأنبياء من أهل العلم, xaṭer lɛulama d nitni i d lwaratha n lanbiya. Ladeb wis rebɛa, العمل بمقتضى العلم. Rebbi yenna deg wawal-is: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Awah a Rebbi, lɛebd mi ara yesɛu lɛilm, ad iṭebbeq acu d-yenna lɛilm-ines. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ، حديث صحيح رواه الإمام مسلم، يتعوذ من أربعة. Iḍleb lemɛawna n Rebbi si rebɛa n lumuṛ. Tamezwarut, yenna-yas: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Neɣ a Rebbi, yetɛawed min Rebbi subḥanahu si lɛilm ur nenfiɛ. Lɛilm ilaq ad yili yenfeɛ am ttejra, ad tt-teẓẓuḍ, ad d-tefk ttemra, ad d-tefk lɣella. Kadalik lɛilm ilaq yuthmir, ad d-yefk lɣella-is, ad d-yefk ttemra-is. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع، ul ur nesɛi ara lxucuɛ, ومن نفس لا تشبع، tanefsit ur nesɛi ara tawant, ومن دعوة لا يستجاب لها، daɣ dduɛa ur nettwaqbel ara ɣer Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. D tigad-agi rebɛa i s-yetɛawed Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Ladeb wis xemsa, الحرص على نشر العلم وبيانه. Meɛna win umi yefka Rebbi tamusni dans tous les domaines, mačči kan di lɛulum ccariɛa, jamiɛ lɛulum, akken d-necreḥ i dders-nni iɛeddan, yakk sɛant azal. Lɛilm i k-d-yefka Rebbi, necr-it, ssiweḍ-it, beggen-it i wiyaḍ. Nnan-d lɛulama: لا خير في علم لا ينفع، neɣ لا ينشر، ولا خير في علم أيضا لا ينفق منه. D acu lxir i yellan di lɛilm ur ssawaḍen ara imusnawen? D acu lxir i yesɛa cci, lmal, ma yella lmal-agi ur yettwenfeq ara fi sabil Llah? Nnabi صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi ṣṣuḥaba, mi d-yefka yiwen lɛilm, yettweṣṣi-ten. Asen-iqqar: ayen teslam, ssiwḍet-t i wiyaḍ. حجة الوداع, ixdem-d أعظم خطاب عن الإسلام, lxiṭab ameqqran i d-ixdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, d lxiṭab i d-yexdem di حجة الوداع, lḥeǧǧa taneggarut, mbeɛd iweddeɛ, iruḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yemmut après, ur iɛac ara aṭas. D acu d-yenna? Awal aneggaru: وليبلغ الشاهد منكم الغائب. Asmi d-yefka le discours-ines, lxiṭab-ines, yenna-yas: a wigad iḥeḍren ad ssiwḍen i wigad iɣaben. Wa nefhem si lḥadit-agi, tamusni i tesɛiḍ ilaq ad tt-tessiwḍeḍ. Yenna di lḥadit wayeḍ, حديث صحيح رواه الإمام البخاري: بلغوا عني ولو آية. Ssiwḍet f Nnbi صلى الله عليه وسلم, walu kan yiwet n laya. Walu kan yiwet n laya, yiwen lḥadit tessneḍ-t, ssiweḍ-it i wiyaḍ. Ad yefk Rebbi deg-s lbaraka, إن شاء الله. Kadalik Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من سئل عن علم فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من نار. والعياذ بالله, lukan ad k-id-isteqsi yiwen ɣef yiwen, s yiwen usteqsi, tessneḍ leǧwab, keččini tbexleḍ, ur tǧawbeḍ ara, yawm lqiyama, ẓer am llijam ccɣel n ṣrima, كرمكم الله, ṣrima, yawm lqiyama, s ǧahennem, s nnar ǧahennem, s ara yettweqqen umdan, yettwcudd ṣrima n ǧahennama, s nnar. Ayɣer? Wagi ḥadit ṭṭerhib, bac amdan yesɛan tamusni ilaq ad tt-issiweḍ i wiyaḍ. Ladeb aneggaru wis setta, الشعور بالمسؤولية. Alors ma tesɛiḍ tamusni, tesɛiḍ lmes'uliya. D acu lmes'uliya i tesɛiḍ? F rebɛa, alif ba jim dal. Alif, المسؤولية أمام الله. Tesɛiḍ la responsabilité قدام Rebbi subḥanahu yawm lqiyama. Lmeɛna-is tamusni i tesɛiḍ, akken d-yusa deg lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, يسأل الإنسان، بني آدم، يسأل الإنسان عن علم، عن علمه ماذا فعل به. سيسأل يوم القيامة ɣef lɛilm i k-d-ifka Ṛebbi, d acu txedmeḍ s-is. Xaṭer smeḥt-iyi, llan wigad i yesɛan lɛilm, ssufuɣen imdanen si ddin s lɛilm-nsen. Aṭas d yiwen ur iɣer ara, akken ara yebdu ad yettissin rebɛa leḥruf, ad yessufuɣ imdanen si ddin. Sin yeqqar mazal-ken ad tẓallam. Akken i k-ɣriɣ, sɛiɣ diplôme, sɛiɣ doctorat, sɛiɣ kada wa kada, c'est démodé, taẓallit-agi, c'est dayen, ma bqac la ṣlat, la zkat, la Remḍan, balak kra imdanen ad sen-ikellex. Ad s-yini wagi d amusnaw, a wagi yeɣra di lǧamiɛa, ṣafi awal-is iṣeḥḥa. Aṭas n wigad yeɣran i yessufuɣen imdanen seg ubrid, ad ten-ssufuɣen ar yir brid. Alors, tesɛiḍ tamusni, راك مسؤول أمام الله. Ba مسؤول، الإنسان yesɛan lɛilm مسؤول على علمه. Ifka-k Ṛebbi tamusni. Dans tous les domaines, am akka d-nniɣ, ilaq ad tḥafḍeḍ f lɛilm-inek, u ilaq ad txedmeḍ la révision, muraǧaɛa. Ur s-qqar ara ɣriɣ ssneɣ dayen. Ilaq tout le temps ad txedmeḍ la révision, muraǧaɛa, u ilaq ad tfortifiyeḍ lɛilm-inek. Am akka d-nniɣ di lbidaya, ur ilaq ara tesɛuḍ lqniɛa. Tesɛiḍ lɛilm, rnu di lɛilm, fortifier neɣ augmenter lɛilm-inek بقدر الإمكان، راك مسؤول. Wenna-d Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وقل رب زدني علما. Ulac anda yefka Ṛebbi l'amr bziyada i Nnbi صلى الله عليه وسلم siwa di lɛilm. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi: adɛu Ṛebbi bac ad k-yernu di lɛilm, ad k-yernu di tmusni. Ǧim, win yesɛan lɛilm مسؤول عن تعليمه وحسن بيانه. Tesɛiḍ lɛilm, ilaq ad tessiwḍeḍ avec, yeɛni, une méthode, s lmenhajiya, mačči s l'anarchie, à peu près kan. Lɛilm i tesɛiḍ, ilaq ad tesɛuḍ une méthodologie bac ad tessiwḍeḍ s imdanen. Ilaq ad tessiwḍeḍ, مسؤول. Maca s nekk ma yehemnic, ad d-iniɣ ddersi-w, neɣ ad d-fkeɣ la conférence, xalli, fehmen neɣ qqimen. Non, راك مسؤول. Meɛnah, madam tesɛiḍ lmes'uliya, ilaq ad tgerrzeḍ iman-ik, u ad teɣreḍ lmenhajiya, amek ara tessiwḍeḍ lɛilm i tesɛiḍ s imdanen. Dal, مسؤول عن أخطائه. Kadalik win, أصحاب العلم, imusnawen sɛan la responsabilité f ayen uran, f ayen ketben, f ayen d-nnan, sɛan lmes'uliya. C'est pour ça ma yiwen ikteb taktabt, wiyaḍ sneqden-as, c'est normal, ur ilaq ara t-iɣaḍ lḥal, yetḥemmel lmes'uliya n wayen yura s uyeffus-is. النقطة الخامسة، خامسا، ad nemmeslay cwiya التعاليم النبوية والعلم. D acu lmeɛna-is le titre-agi? Meɛnah, ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم tefka-yaɣ-d des repères. Les repères bac lɛilm-agi ad netbeɛ abrid n lɛilm akken igerrez lḥal, u lɛilm-nneɣ yenfeɛ di ddunit-nneɣ, u aɣ-yenfeɛ di laxert-nneɣ. Le repère amezwaru d acu-t? تكوين العقلية العلمية. Tagi d-nniɣ tura la méthodologie. Tura aṭas n yemdanen ad k-yini ccreɛ-agi à peu près kan, d lfewḍa. Ad k-d-iɣer Lqur'an neɣ ssunna neɣ à peu près kan, fewḍa, d l'anarchie totale. Ay atmaten, ddin-nneɣ d ddin n nniḍam, d ddin n lmizan, d ddin n lmenheǧ. Ṛebbi yenna-yasen i lanbiya, les prophètes-ines, yenna-yasen: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Lanbiya, izmer ad k-yini nekkni ur neḥwaǧ ara la méthodologie, xaṭer nesɛa Ṛebbi yid-neɣ, nesɛa Ǧibril yid-neɣ, nesɛa tiktabin i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi, ur neḥwaǧ ara. Non, Ṛebbi yenna-yasen teḥwaǧem la méthodologie. لكل جعلنا منكم شرعة، معنى طريقة مستقيمة، ومنهاجا. Tura ma nwali inselmen, ad tafeḍ am win yeɣran, am win yeqqaren, ma neɛmemc lḥukm, walakin llan, le phénomène-agi yella, malheureusement, d l'anarchie totale, ama di leqraya, ama di mkulci. Ad nuɣal amek ara nesɛu منهجية التفكير, llan trois niveaux. منهجية التفكير، منهجية التعبير، منهجية التحرير. تفكير، تعبير، تحرير. Meɛna ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxemmem, amek ara nfekker, amek ara nessexdem allaɣ-nneɣ s la méthodologie. wa ɣ-tesseḥfeḍ ssunna, amek ara d-nemmeslay awal igerrzen. Mi ara d-Nnbi صلى الله عليه وسلم matalan: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Win yumnen s Ṛebbi d wass aneggaru, s laxert, ad d-yini awal igerrzen neɣ ad issusem. Xlaṣ, xlaṣ. Manhajiyat ttaḥrir, daɣ yiwen mi ara yaru, ilaq ad yesɛu lquyud. Amek ur yettaru akka bidaɛwa ḥurriyat ttaɛbir neɣ ḥurriyat ttaḥrir, ad yekteb kan ayen yebɣa, kul ḥaǧa yesɛa ssanad, kul ḥaǧa ilaq ad tesɛu ddalil. Takwin lɛeqliya lɛilmiya. Amek? Lɛeqliya lɛilmiya neɣ la méthodologie tenna-yaɣ-d mkul ḥaǧa yesɛa ddalil, les preuves. Imi ɣ-d-yenna ddalil-agi, llan aṭas n adilla. البرهان العقلي في العقليات، والمشاهدة والتجربة في الحسيات، وصحة النقل في المرويات. Ad cerḥeɣ acu d-nniɣ. Ma yella tebɣiḍ ad d-tmesleḍ yiwet n temsalt yeɛnan leɛqel, ilaq ad tesxedmeḍ les arguments. Les arguments. Wagi mi qqaren barahin. Ddalil, Ṛebbi yenna-d: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. A win iheddren tidet, ad d-yawi lburhan, ad d-yawi les preuves, ad d-yawi ddalil. Deg wayen yeɛnan lḥissiyat, ayen i nettami s ifassen-nneɣ, dagi tebna ɣef ttejriba, l'expérience. Win ixeddmen di l'agronomie, yebɣa ad ixdem, ad yeẓẓu ttejra, ad d-tefk azemmur aṭas, neɣ azemmur d-ittaken zzit aṭas. Tamsalt-agi yeɛnan ɛilm lfilaḥa neɣ ɛulum lfilaḥa, tebna ɣef ttejriba, mačči s wawal, mačči s wawal, ad ɣ-d-ifk la théorie, mbeɛd la pratique. Amek ma yella kilu uzemmur aseggas iɛeddan yefka-d kada n zzit, ilaq mi ara yexdem l'expérience-ines, ilaq ad d-yefk akter n zzit. C'est-à-dire, tamsalt-agi tebna ɣef ttejriba i tebna. Umi qqaren lmenhej ttejribi. Ma d ayen yeɛnan nneqliyat, mi ara d-ḥkuɣ yiwet n teḥkayt, mi ara d-awiɣ yiwen n wawal, ilaq ad d-awiɣ awal akken iṣeḥḥa. Ur ilaq ara pipri, mi ara k-yini yiwen awal, mi ara t-tessiwḍeḍ, ssiweḍ-it akken i t-id-yenna. Aṭas n lmizirya i yeḍran, aṭas n ccwal i yeḍran, ssebba imi ur nṭebbeq ara ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم deg wayen umi teslam. Ad d-yas yiwen ad yessiweḍ awal, ad k-yini baba-k yenna-d dik kada wa kada. Ah, ṣafi akka, akka i d-yenna, netta ur d-yenna ara akkenni, yenna-d awal nniḍen. Walakin win ur k-id-yessaweḍ ara bil-amana. Argaz ad yessiweḍ lexbar n tmeṭṭut-is s argaz-is. Mačči akken i yella, ad ixdem ccwal gar-asen, neɣ i taddart ar tayeḍ, neɣ lmumen ar wayeḍ, ameddakel ar wayeḍ. Ṛebbi subḥanu yenna-d: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. تحققوا. Mi ara d-tessiwḍeḍ yiwen n wawal, ad t-id-tessiwḍeḍ akken yella, mebla zzyada, mebla nnuqsan. Hata. Ba, رفض الظن في موضع يطلب فيه اليقين. D acu lmeɛna-is? Deg yiwet n temsalt i ilaq ad d-awiɣ lyaqin, ur ilaq ara pipri. Matalan, yiwen ccahid, ay yeḍran conflit gar sin yemdanen, neɣ litige, neɣ xilaf, ama di lmeḥkama, ay taddart, neɣ anda yella, ad d-yas ccahed. Ccahed-nni mi ara d-yeched, apipri. Ad k-yini waqila yeḍra kada wa kada, waqila leɛqed i ten-icerken kada wa kada. Di lumuṛ-agi ay atmaten ilaq ttaḥaqquq, ilaq lyaqin. D tagi ara ɣ-yebnun, ara ɣ-yawin bac ad nawi lɛilm iṣeḥḥan yebnan f ṣṣeḥ. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. Aṭas n yemdanen, lḥayat-is akk yebna-tt ɣef ccek. Kul ḥaǧa ɣef ccek. Yebra i tmeṭṭut-is, ayɣer, cukkeɣ. Balak yeɛzel f imawlan-is, ayɣer txedmeḍ annect-agi, imawlan-ik nnan-iyi-d, waqila cukkeɣ. Kulci yebna-t f ccek. Ala ay atmaten, kulci ad t-nebnu ɣef lyaqin. Ccekk yetthuddu amdan, yetthuddu tawacult, yetthuddu ḥetta lɛibada n umdan. Ẓer kan win yettcukkun aṭas i lɛibada, à peu près. Ma yetweḍḍa icukk, ma yeẓẓul icukk, ma yuẓam icukk, ma iḥuǧǧ-d icukk, yenɣa-t ccekk. Alors nekkni ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tṛebba-yaɣ f lyaqin, mačči ɣef ccekk. جيم، رفض العواطف والأهواء حيث يطلب الحياد والموضوعية، خاصة في موضع الحكم والقضاء مثلا. طيب، mxalafen sin usan-d ar ɣur-k. Dagi, ssunna ad k-teqqar, ṭebbeq acu d-yenna Ṛebbi d Nnbi u fra-tt. Xaṭer dagi ilaq ad tṭebbqeḍ lḥeqq. Ṛebbi subḥanu yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "فاحكم بين الناس بالحق." Wagi yenna-yas Sidna Dawed: "فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله." Lhawa yettawi amdan deg yir brid. Alors tamsalt-agi ay atmaten, ṭebbeq lḥeqq. Walu kan f yiman-ik, walu kan f twacult-ik, walu kan f uḥbib-ik, ṭebbeq-it. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu yenna-d: "وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل." U yenna-d di layat tayeḍ: "ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى." دال، رفض التبعية والتقليد الأعمى. D acu lmeɛna-is التقليد الأعمى? Ad tafeḍ yiwen akini kini wali. Akken xedmen yemdanen ad xedmeɣ. Nekk ad ffɣeɣ i lufeq n yemdanen. Ma xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ leṣlaḥ. Ma xedmen lexṣara, ad sxeṣreɣ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمام الترمذي, acu d-yenna? "لا يكن أحدكم إمعة." إمعة. Ur ttilit ara d ugad yesɛan, yettilin مع imdanen, مع imdanen, ama di lḥeqq, ama di lbaṭel. يقول: "أنا مع الناس، إن أحسنوا أحسنت، وإن أساءوا أسأت." Akini nekkini akk d lɣaci, ma xedmen liḥsan, xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ am nitni, ma sxeṣren, sfesden, ad xedmeɣ am nitni, ad ten-ɛandeɣ di lexṣara. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak ala: "ولكن وطنوا أنفسكم." Yefka-yaɣ-d lehlak, mbeɛd yefka-yaɣ-d ddwa. Remède, yeɛni phénomène remède. D acu ddwa ɣ-d-yefka? Yenna-d: "وطنوا أنفسكم، إن أحسن الناس أن تحسنوا." Ma yella imdanen xedmen liḥsan, xedmen ayen yelhan, ɛandet imdanen ixeddmen liḥsan, xedmet i yelhan. "وإن أساءوا فلا تظلموا." Yeɛni ma yella sxeṣren, sfesden, kenwi ur sxeṣret ara, ur sfesdet ara, ur ḍelmet ara. حديث صحيح رواه الإمام الترمذي. اثنين، le deuxième repère, اعتماد أسلوب الإحصاء, les statistiques. Ass-agi la lɛilm, qqaren-t les étudiants di lǧamiɛat, علم الإحصاء. علم الإحصاء علم جليل القدر. Mkul ḥaǧa tebna ɣef les statistiques, ɣef لغة الأرقام, mačči à peu près. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yasen i ṣṣuḥaba, حديث صحيح متفق عليه, yeɛni yerwa-t-id l'imam Lbuxari akked l'imam Muslim. D acu s-yenna i ṣṣuḥaba? Yenna-yas: "احصوا لي كم يلفظ الإسلام." Ḥesbet-iyi-d wigad icuhden لا إله إلا الله محمد رسول الله. Acḥal n yinselmen i yellan? Lɛulama علقوا على هذا الحديث. Acu d-nnan? Nnan-d Nnbi صلى الله عليه وسلم iḥemmel les statistiques. Mačči à peu près. Acḥal kecmen l'islam? Bin 100 akked 1000, à peu près. Wagi d les statistiques. À peu près. Ulac à peu près. Yenna-yas: "Fket-iyi-d acḥal d-ikecmen l'islam." Di lɣazawat, ittceggiɛ ugad ittceggiɛ, iqqar-asen: "Init-iyi-d acḥal yid-sen iɛdawen, aṭas neɣ cwiṭ." Ma yella ur ufin ad ḥesben, ad sen-ini acḥal i zellun من الإبل, ileɣman, bac ad ččen, acḥal i zellun. Ma zlan 100, à peu près, mkul alɣum ad t-ččen 10 neɣ 12, ad d-isuffeɣ leḥsab, ad ixdem statistique-ines, bac ad iheggi aɛwin, ad iheggi amek ara iqabel aɛdaw. Lmuhim, lweqt ur isemmeḥ ara bac ad fkeɣ tafaṣil, ad nefhem belli les statistiques, lɛilm-agi yella di ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Troisième repère, المعلم الثالث، اعتماد أسلوب التخطيط. التخطيط. L'islam, neɣ d ssunna, tebɣa ad ɣ-tebnu amek ara nplanifier, amek ara nesɛu التخطيط. التخطيط الاستراتيجي، قريب المدى، متوسط المدى، بعيد المدى. Ass-agi llant tektabin i d-ketben imusnawen, التخطيط المستقبل. Ila yiwet tektabt teṣder مؤخرا isem-is هندسة المستقبل. Lmustaqbel, l'avenir kamel, amek ara s-txedmeḍ planification bac ad tjiriḍ lmustaqbel-inek, mačči kan lḥaḍir. Ayen selmen ay atmaten, at yessetmatin, ur ilaq ara ad neffer i lɛulum-agi. Lɛulum-agi tweṣṣa-d fell-as ssunnat n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ṛebbi yeḥka-d taqsiṭ n Sidna Yusef, amek yexdem un plan di lmajal الزراعي، الاقتصاد الزراعي، 15 n ssna. Ar zdat, Ṛebbi yeḥka-d en détail amek yexdem Sidna Yusef si l'aya 47 almi d l'aya 49 di surat Yusef. 15 n ssna ɣer zdat yexdem le plan bac inselmen ur ttɛacen ara di laẓ. Kadalik ass-agi aytmaten ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxeddem les plans, ttexṭiṭ, ad nrégli les problèmes-nneɣ في جميع الأزمات، أزمة الماء، أزمة الأخلاق، أزمة السكن، أزمة الثقافة، yakk les crises i ɣ-ittrajun deg nettɛici. Ssunna teqqar ɣret, xedmet des labos, xedmet des groupes de travail, لجان عمل تخطط، تفكر، تحل الأزمات. Lidalik ay atmaten, annect-agi meṭlub di ssunna n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Llan baɛḍ nnas ad k-yini wali, awa, ma tmuqleḍ lmustaqbel, ṣafi ur tettkileḍ ara ɣef Ṛebbi subḥanahu. Kečč d lmumen ttkel, madam d lmumen tettkel ɣef Ṛebbi, d Ṛebbi i yeẓran kulci, d ṣṣeḥ, Ṛebbi yeẓra kulci, walakin Ṛebbi subḥanahu yumer-aɣ-id, wa kadalik Nnbi صلى الله عليه وسلم, bac ad nexdem ttexṭiṭ, ad nessexdem allaɣ-nneɣ i lmustaqbel. Ad fkeɣ mital, Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi yebɣa ad ihajer si Mekka ɣer Lmadina, d acu yexdem? Yexdem, yeplanifyi bien, عدة مستويات. Amezwaru, yexdem le plan-ines amkan anda ara iruḥ, ɣer Lmadina Lmunawwara. Un, deux, ixemmem, yexdem un plan, d acu-t lɣar anda ara iɛic, ɣar Thawr. Troisième, ixtar arfiq, Abu Bakr Ṣeddiq. Rebɛa, ixtar lfidai. Anwi d lfidai? Fidèle, ay yeṭṭfen amkan-is d Sidi Ɛli, كرم الله وجهه, yeṭṭes deg umkan n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Rebɛa, xemsa, yextar ddalil, c'est un chrétien, masiḥi, xaṭer d amusnaw. Wagi d lɛulama, entre parenthèses, يجوز الاستعانة بالخبرة الفنية. Ad nawi les coopérants techniques. Tagi مسألة مباحة في الشريعة الإسلامية, la preuve, Nnabi صلى الله عليه وسلم ixdem-itt. Ixtar kadalika wigad ad t-iɛiwnen. Anwa? Ixtar Asma akked Ɛebdellah ben Abi Bakr Ṣeddiq. Ad s-d-ttawin lqut, ad s-d-ttawin lexbarat. Yextar, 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 yexdem un plan igerrez bien. Mbeɛd, malgré ça, yexdem ccɣel-is. Mbeɛd yettkel ɣef Ṛebbi subḥanahu. D acu yeḍran après? Usan-d yiɛdawen n Ṛebbi lmucrikin, wwḍen-d almi d aqemmuc, almi d imi n lɣar. Wwḍen-d Abu Bakr Ṣeddiq akked Nnabi صلى الله عليه وسلم daxel lɣar, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, lukan yiwen seg-sen ad iwali gar iḍarren-is, ad ɣ-d-iwali, nettwaṭṭef dayen." Dagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yexdem le plan-ines, mbeɛd yettkel ɣef Ṛebbi, yenna-yas: "يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا." Dayen, yexdem acu mi yezmer. Lbaqi ur s-yezmir ara, yenna-yas: "Ila Ṛebbi mbeɛd, siwa Ṛebbi i izemren." Yenna-yas: "Ya Bu Bekr, ur ttaggad, aql-aɣ di sin, walakin Ṛebbi d wis tlata, ur ḥezzen ara, Ṛebbi atan yid-neɣ." Mbeɛd tenzel-d l'aya, acu d-yenna Ṛebbi? "فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها." سبحان الله. Lǧunud, lǧunud-agi d Ṛebbi i ten-id-isexren. Ur sen-yezmir ara Nnabi صلى الله عليه وسلم, ayen umi yezmer ixdem-it, dayen, ha-tent-i limite-ines. Après, Ṛebbi subḥanahu ikemmel. D tagi ilaq ad tt-nefhem ay atmaten di nnuqṭa-agi. Tis ṛebɛa, النزول عند رأي الخبراء. Les experts, ccṛeɛ-nneɣ, ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenna-yak mkul yiwen c'est un expert di le domaine-ines. Afellaḥ i tfellaḥt-is, ajenyur di lhendasa-ines, ṭṭbib di la médecine-ines, mkul yiwen di ccɣel-is. Ṛebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا." Yenna-d: "ولا ينبئك مثل خبير." خبير معناه expert. Yenna-d Ṛebbi سبحانه: "فاسألوا أهل الذكر", يعني les spécialistes, "إن كنتم لا تعلمون." Nnbi صلى الله عليه وسلم yettcawar ama d ayen tafellaḥt, الزراعة, الصناعة, di lḥurub, di tfellaḥt, yenna-yas deg yiwet n temsalt, قضية بئر النخل, tesɛa ttafaṣil, yenna-yas: "أنتم أعلم بأمور دنياكم", d kunwi i yeẓran d acu yellan, acu i ken-inefɛen i ddunit-nwen. Di قضية غزوة بدر الكبرى, icawer أحد الصحابة, yuɣ-as awal, mbeɛd كان سبب من أسباب النصر, Ṛebbi yenṣer Nnabi صلى الله عليه وسلم di غزوة بدر الكبرى, وكذلك غزوة الأحزاب. Selman Farisi yenna-yas: "Ya رسول الله, ilaq ad nɣiz lxendeq, ad as-nɣiz حول المدينة", ɣazen tasraft-nni ḍewren Lmadina Lmunawwara, سبب من أسباب النصر. Lmuhim, sirat Nnabi صلى الله عليه وسلم, aṭas n lxir i yellan deg-s, wa nefhem amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yettcawar les experts, yettcawar lxubara. خمسة، رفض الخرافات والشعوذة والسحر. Tura nwiɣ ak nekkini xaṭi, iḥemmel les solutions faciles. Ma acu s-yeḍran, ad iruḥ s agezzan, ad iruḥ s aderwic, ad iruḥ s iseḥḥaren. Yakk lumuṛ-agi ay atmaten, ssiḥr, cceɛwada, wigad-agi yakk d leḥram di ccṛeɛ-nneɣ, di ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه." Win iruḥen ar wigad-agi yakk, wa ten-yamen, ak-in aderwic yenna-yi-d kada wa kada, ad yebḍu d tmeṭṭut-is, ad yebḍu d imawlan-is, ad yebḍu d lǧiran-is, akka. Ayɣer ak yenna-yi-d useḥḥar, neɣ yenna-yi-d uderwic leflani, annect-agi ay atmaten d leḥram. D acu d Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-ak: "فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم." L'amr xaṭir, mačči d ayen isehlen. Win iruḥen ar wigad-agi yumen-iten, yekfer f wayen d-inezlen ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. سادسا وأخيرا, ad nexdem xulaṣat. Le résumé amezwaru, ulac ṣṣiraɛ, ulac un conflit gar lɛilm akked liman di ddin-nneɣ. Mačči akken iḍer d lkanisa fi lɛuṣur lwusṭa. Lkanisa di lweqt-nni ضد lɛilm, tekreh lɛilm, tekreh imusnawen. Di lweqt-nni qqaren-as Galilée. Wagi d netta i d-iktacfen belli tamurt ad tdewwir. Tamurt, lqaɛa n Ṛebbi tdewwir. Mbeɛd nnan-as amek ara d-tawiḍ tamusni xulf lkanisa? Sserɣayen lɛulama, xedmen maḥakim tteftic ɣef lɛilm n yemdanen, ruḥen bac ad t-sserɣen, bac ad t-nɣen. Ur yuɣal ara marche arrière, yesɛa ttiqa di tmusni-is, inna-yasen: "Nɣet-iyi, neɣ sserɣet-iyi, et pourtant elle tourne. ومع ذلك فهي تدور." Alors di ddin-nneɣ ulac lxilaf gar lɛilm akked liman. Lxulaṣa tis snat, lɛilm nnafiɛ d win ay icudden ɣer liman. Nenna-d اقرأ, l'aya, "اقرأ باسم ربك". Lɛilm ilaq ad icudd ɣer liman bac ad yenfeɛ. Ma lɛilm iruḥ weḥd-s, liman weḥd-s, lɛilm ad yuɣal ad yetthuddu. اقرأ باسم ربك. Tis tlata, رفض القناعة في العلم. Ay atmaten, ilaq ara tesɛum lqanaɛa di lɛilm. Ayen tessneḍ rnu akter, وقل رب زدني علما. Tis rebɛa, استثمار الوقت من أجل التحصيل. A win itebɛen abrid n lɛilm, ilaq ad yinvesti lweqt-is mliḥ, ur ilaq ara iḍeyyeɛ lweqt-is di lɛilm. Nniɣ-awen-d yiwen n tektabt yura-tt Ɛebd Lfettaḥ Abu Ɣedda, isem-is قيمة الزمن عند العلماء, yefka ttafaṣil, amek ixdem Limam Ccawkani, Ṭṭabari. Ṭṭabari iɛac 86 sna i iɛac, yura 358 000 ṣafḥa, 358 000 pages. Lɛulama, talamid-ines, kksen 14 n sna timezwura, qqaren-ak 14 n sna d aqcic, ileɛɛeb. Acu d-yeggran i tudert-is? 72 sna, divisé 358 pages, divisé par 72, ufan 72 ans, ufan yura 14 les pages mkul ass. Mkul yiwen wass yura 14 n ṣṣefḥa mkul ass. Amek yeɛni yefka azal lweqt aṭas? Limam-agi, lɛalem-agi, ihḍer-d f Limam Ibn Qayyim, Ibn Taymiya, Limam Nawawi, Limam Ccawkani, tigad-agi d les références-nneɣ bac ad ten-nɛaned di tmusni. Tis xemsa, lɛilm ay atmaten yesɛa tismin. D acu lmeɛna yesɛa tismin? Lɛilm ur s-ttak ara cwiṭ, efk-as aṭas, ama si lweqt-ik, ama si ṣṣeḥḥa-ik, ama si leɛmer-ik, tudert-ik. Netta ad k-yefk kan cwiṭ, cwiṭ-nni k-d-yefka, ilaq toujours ad txedmeḍ la révision. D acu d-yenna lḥikma-agi? Yenna-ak: العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك، وأنت في ذلك البعض في حيطة وحذر. Ur k-d-ittak ara cwiṭ lɛilm, alamma s-tefkiḍ aṭas, u di cwiṭ-nni k-d-yefka teḥwaǧeḍ lmurajaɛa daymen. Tis setta, lɛilm d taṛkizt tameqqrant di bina lḥaḍara. Ur nbennu ara lḥaḍara am akken ttbanen imezwura, kan akka s wawal, ad tt-nebnu s lɛilm, s le savoir, s tmusni. Tis sebɛa taneggarut, lɛilm ay atmaten d yiwet lwasila s ara nessiweḍ lislam i yimdanen. S ara nessiweḍ lislam i yimdanen, am kul yiwen di le domaine-ines. Kul yiwen, ass-agi lislam yettraǧu-yaɣ kamel, ad d-iqqar: "Rwaḥet ay tneṣrem." Alors, parmi lwasail s ara nṣer lislam, ad t-nenṣer s lɛilm. إنما يخشى الله من عباده العلماء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.